Dwight Howard bubble highlights. Hintay mo yan na po. Jokic. Butata ni Howard. Replement tayo po. Ata. Apot ng kunada. Papanam. Rondo to Howard. Alley-oop dunk. Nagpintas na pa sa apaw. Sa plitnan. May sapay. Green. Lebron. Alley-oop manan kin Howard. Nyak din na apaw. Sila bumaroan wang. Carmelo. Rebound ni Howard. Lebron. Alley-oop manan kin ni Howard. Panay alley-oop apaw. Green. Papanam, nagkasta. Pulot na. Green. Paminwan naman. Tilo magto ni Howard. Atama na yun. Follow up dunk man na yun ni Howard. Papanan niyo. Howard man na yun. Sausaw naman na yun. Sila bumurangan wang ni Howard. Natayog na lumagtaw. Howard. Easy lay up apo. Awan pagbalanan nagatay kalaban na. Howard. Ayan. May sana. Gawat naman ng jaring apo. Tayag. Lebron. Alley-oop man na yun. Naglayang nga pumasa ni Lebron. Panay alley-oop. Tira natin Howard. Awan man na. Mali yung kaya nga bantayan. Kaslanwang na talaga. Awan pa nga bakit yung kaldeng. Muray. Nga ta. Pinalpal naman na yun. Bulkasel. Tapal bulkasel. Kaya nagabaw. Talaga tinapal na. May sapay. Puta ka, papanam. Tapal-bul ka sila ta. Naglinis tapal na po. Subscribe kayo na po. Pindutan nyo lang ang notification bell button. Thank you.